Salmo 71. David alaba a Dios con acción de gracias. ¿Quién como Dios? En ti, oh Jehová, me he refugiado. No sea yo avergonzado jamás. Hazme escapar y líbrame en tu justicia. Inclina a mí tu oído y sálvame. Sé para mí peña de refugio, a donde recurra yo continuamente. Tú has mandado que yo sea salvo, porque tú eres mi roca y mi fortaleza. Dios mío, líbrame de mano del malvado, de mano del perverso y despiadado. Porque tú, oh Señor Jehová, eres mi esperanza, seguridad mía desde mi juventud. Por ti he sido sustentado desde el vientre, desde las entrañas de mi madre tú fuiste el que me sacó. De ti será siempre mi alabanza. Como prodigio he sido a muchos, y tú mi refugio fuerte. Sea llena mi boca de tu alabanza, de tu gloria todo el día. No me deseches en el tiempo de la vejez, cuando mis fuerzas se acaben. No me desampares, porque mis enemigos hablan contra mí, y los que se acechan, mi alma se consultan entre sí, diciendo: Dios lo ha desamparado. Perseguirle y tomarle, porque no hay quien le libre. Oh Dios, no te alejes de mí, Dios mío, acude pronto en mi socorro. Sean avergonzados y perezcan los adversarios de mi alma, sean cubiertos de afrenta y de ignominia los que mi mal buscan. Mas yo continuamente esperaré y te alabaré más y más. Mi boca publicará tu justicia y tu salvación todo el día, aunque no sé el número de ellas. Vendré con el poder de Jehová el Señor, haré memoria de tu justicia, de la tuya sola. Oh Dios, me enseñaste desde mi juventud y hasta ahora he manifestado tus maravillas. Y aún en la vejez y las canas, oh Dios, no me desampares hasta que anuncie tu brazo a esta generación, tu poder a todos los que han de venir, y tu justicia, oh Dios, hasta lo excelso, porque has hecho grandes cosas. Oh Dios, ¿quién como tú? Tú que me has hecho ver muchas angustias y males, volverás a darme vida y de nuevo me levantarás de los abismos de la tierra. Aumentarás mi grandeza y volverás a consolarme. Asimismo, yo te alabaré con instrumentos de salterio. Tu verdad, oh Dios mío, cantaré yo a ti con el arpa, oh Santo de Israel. Mis labios regocijarán cuando cante para ti, y mi alma, la cual tú redimiste. Mi lengua hablará también de tu justicia todo el día, por cuanto han sido avergonzados, porque han sido humillados los que mi mal procuraban.